ошо калдыларҙы гел һуңлайҙар, әллә Мәскәү ваҡыты менән йәшәйҙәр. Сәлем, Айгиз. Хамыһығыҙ ҡыҙҙар, малайҙар. Саҡ ҡына һуңланым, ғәфү ит инде, яраймы? Ә Камила ҡайҙа? Сәләм, Аллах ҡоштарҙы. Көтөк күп үтте. Камила, бигерәк сәйер кейенгәнһең, күҙлек таҡҡанһың, ҡулса тотҡанһың, әллә һуң берәй яңы мода сыҡтымы ул? Эйе, яңы мода сыҡты ди. Әле генә ҡояш ҡыҙҙыра. Йә ямғыр яуып китә, ә мин һарһынала әҙер. Кисә ҡояш ҡыҙарып байығайны, бөгөн көн яҡшы булырға тейеш ул. Эй, ошо йомро баштарҙы, һеҙҙең өйөгөҙҙә лә телевизор юҡмы? Бына мин көн һайын яңылыҡтар ҡарайым, һауа торышын тыңлайым. Бөгөн иртән генә әйттеләр. Башҡортостандың гидрометеорология үҙәгенән хәбәр итеүҙәренсә, бөгөн баш ҡалабыҙҙа һауа температураһы 23-25 градус буласаҡ, яуым төшөрһөҙ, ел талғын, дымлылыҡ 65%. Алдағы көндәрҙә температура үҙгәрмәйәсәк, көндәш шулай торасаҡ. Бына шулай тип әйттеләр синоптиктар. Бөгөн иртән. Гидромет дәк? Атаҡ, синоптиктар ҡайҙан уны белмәй? Улар әллә күрәҙәсеме? Эйе, шул күрәҙәсете, йә ярай, әйҙәгеҙ, улай булғас, киттек. Ҡайҙа? Ҡайҙа, ҡайын башына, ҡайнаҡ яларға. Дуҫтар, ә һеҙ гел күрәҙ ҡайыттырығыҙ яраймы? Сәләм без. Ә беҙ бөгөн әсәйгә аҙыҡ-төлөк һатып алырға ярҙамлашабыҙ. Ҡалай шәп икән үҙҙәре. Балмәрйәм, һин он табып алып кил әле. Ярай, әсәй. Ә һин, Сулыҡбай, бер тоҡ шәкәр ҡомал, яраймы? Мин ыстым. Ҡайҙа икән ул? Шәкәр, ниндәй була һуң ул? Бына йомортҡаны беҙҙең үҙебеҙгә табырға туры килер. Шулаймы, бәләкәсем? Бына шәкәр. Ә бына он. Егәрдүктәрем минең. Ә бына мин йомортҡа таба алманым. Без, йомортҡа ҡайҙа булған ул? Ой, йомортҡа бөткән. Ой, көтөп торығыҙ, бөжәгәрәй. Я, минең алтыным. Бөтәгеҙҙе лә сәләмләйем. Сәләм, бөжәгәрәй. Бөжәгәрәй, беҙ йомортҡаны һатып бөткәнбеҙ шикелле. Был бик тә шәп. Нисек инде? Һеҙ беренселәрҙән булып беҙҙең электрон почташа заказ ебәреү системаһынан ҡуллана алаһығыҙ. Ысынмы? Эйе, ни кәрәк икәнен интернет аша ғына яҙып ебәрһәгеҙ, ә беҙ иртәгә үк өйөгөҙгә килтереп бирербеҙ. Был беҙгә оҡшай. Әлбиттә, был шәп нәмә. Шулай бит, бәләкәс. Әсәй, ә нимә ул электрон почта? Нисек әйтергә? Почта ул? Мин беләм. Мәктәптә был теманы үтәсәкбеҙ. Уның аша интернетта хаттар ебәреп була. Дөрөҫ. Бына шул була инде электрон почта. Нимә тинегеҙ ул электрон почта тип әйттегеҙме? Олатай. Беҙ ҙә олатайығыҙ менән компьютер курстарына яҙылдыҡ. Хәҙер бына мин дә электрон хаттар ебәрергә өйрәндем. Өләсәйегеҙ төркөмдә иң яҡшы уҡыусы. Мине лә уҡытыусы апай шулай ти. Улай булғас, миңә хат яҙ. Икәүләшеп компьютерҙы өйрәнәйек. Ә минең һис кенә лә килеп сыҡмай. Әсәй, өйрәнергә рөхсәт итәһеңме? Өйгә ҡайтҡас, яраймы йомшағым? Ә мин компьютерға ҡағылырға ла ҡурҡам. Мин кем менән өйрәнәм улай булғас? Мин дә лисейҙә яҙам. Яраймы? Ҡустым, һин әле бының өсөн саҡ ҡына бәләкәсерәкһең. Беҙ икәү етеҙ итеп осорға өйрәнербеҙ. Һөйләштекме? Тап шулай, олатай. Мине лә көтөгөҙ. Шунан ошо төймәгә баҫабыҙ. Вәт, өләсәйгә хатты ебәрҙек. Ура! Әсәй, хәҙер
ла хат ебәрһәк буламы? Әле түгел, яраймы йомшагым. Иртәгә күмәс бешерер өсөн миңа электрон почта аша йомырткага заказ бирергә кәрәк. Әсәй, һин минең үҙемә генә айрым бер ҙур күмәс пешерә алаһыңмы? Әлбиттә. Әлегә бар уйнап кер. Сәлам, әсәй. Миңә лә күрһәт әле нисек хат ебәрәләр. Минең дә компьютер аша хат алышкым килә. Улым, сак кына сабыр ит. Мин магазинга заказ ибәрәм. Был бит оҙаҡ, әсәй. Нишләп уҙаҡ булһын, түҙ инде. Уй Аллам, бәпүстел ашатырға ваҡыт еткән бит. Бәләкәсемде. Һөт кәрәкме һиңә? Улым, Сыбыҡбай, хәҙер киләм. Минең башҡа бер шәп уй килде. Мин бит әсәйемә ярҙам итә алам. Был исемлекте үҙем ебәрәм дә ҡуям. Ой, бер нимә лә килеп сыҡманы. Бәлки, ошо төймәгә баҫырғалыр. Ҡара, ҡара. Ҡара әле. Мин электрон хаттар ебәрергә өйрәндем инде. Әгәр ихтибарлы булһаң, һине лә өйрәтәм, Сылҡбай. Борсолма, апай. Һинең алдыңда компьютер белгесе ултыра. Улай икән. Сәләм, Бөжәкгәрәй. Сәләм. Буна ҡарағыҙ әле. Һеҙ беҙгә 4 миллион йомортҡаға заказ ебәргәнһегеҙ. Һеҙгә ысынлап та шул тиклем күп йомортҡа кәрәкме? Бының булыуы мөмкин түгел. Мин бит хатты ебәреү түгел, хатта яҙып та бөтмәнем. Хатты мин ебәрҙем. Һин? Мин ярҙам итмәксе инем бит. Һинең исемлегеңде алдым да төймәгә баҫтым. Тик 4 миллион йомортҡаға заказ ебәрергә теләмәгәйнем, әсәй. Бына һиңәме? Сылыҡбай. Дөрөҫөн әйткәндә, электрон хат ебәреүҙең бындай оригинал ысулын тапҡыр күрәм. Сылыҡбай, әйҙә мин һиңә хатты дөрөҫ итеп ебәреп күрһәтәм. Был бик еңел һәм һин башҡаса яңылыш 4 миллион йомортҡаға заказ ебәрмәҫһең, эйе. Баштан башлайыҡ. Хатты яҙып бөткәс, ебәрергә тигән төймәгә баҫырға кәрәк. Бына бит килеп сыҡты. Мин үҙемдең тәүге хатымды ебәрҙем. Афарин, Латай. Ә хәҙер әйҙә мин һиңә йоҡлар алдынан тыңларға әкиәт ебәрәм. Юҡ, инде, Латай. Һин миңә әкиәтте үҙең һөйлә. Ярай, әйҙә улай булғас, йомроҡҡасым минең. Беҙ бөгөн Айгиз һәм Камила менән ысын метеостанцияға экскурсияға килдек. Беҙҙе метеоролог Татьяна Александровна ҡаршы алды һәм барлыҡ һорауҙарыбыҙға ла яуаптар ҡайтарҙы. Ҡарағыҙ әле, был ҡоролма плеограф тип атала. Яуым-төшөм колбаға килеп эләгеү менән кардиограммаға оҡшаған прибор таҫмаға яҙа башлай. Глобусҡа оҡшап торған был шар ҡояш нурҙарының көсөн билдәләй. Прибор метеостанциялағы компьютерға мәғлүмәттәрен ебәреп тора. Был лейка ярҙамында яуым-төшөмдөң кимәлен, тәүлек әйләнәһенә йыйылған күләмен асыҡлайҙар. Флюгер менән барыбыҙ да яҡшы таныш. Ул елдең тиҙлеген, йүнәлешен һәм көсөн билдәләй. Синоптик ул тәбиғәттә барған төрлө процесстарға таянып, алдағы көндәрҙә ниндәй һауа торышы буласағын күҙаллаусы кеше. Ул тәжрибәләр аша һауа торышын анализлай, яуым-төшөмдө тикшерә, климаттағы үҙгәрештәрҙе теркәп бара.
Грек теленнән тәрҗемә иткәндә синоптик күҙәтеүсе дигәнде аңлата. Көндең ниндәй буласагын алдан яңлышмаенса дөрес итеп әйтү бик етди, авыр эш. Синоптиктар койма ямгыр, давыл, һава басымы төшү турасында кешеләрҙе алдан иҫкәртеп торалар. Синоптик менән метеорологтан тыш, һава торышын өйрәнүсе тагыла бер һөнәр бар. Ул аэролог. Аэрологтар атмосфералагы үҙгәрештәрҙе өйрәнәләр. Был шарға һава торышын билдәләй торган бәләкәй генә спутник беркетелгән. Шар тиешле бөйөклөккә барып еткәс, спутник ергә һава торышы турасында мәгълүмат җибәрә. Осып китте, күрдегеҙме? Ана шулай Айгиз Камила, беҙ бөгөн синоптиктың гына түгел, хатта метеоролог, аэрологтың да кем икәнен аңланыҡ, шулаймы? Ә хәҙер инде беҙгә хушлашырға ваҡыт. Һау булығыҙ, ҡыҙҙар, малайҙар.